Morning everyone. Today I'm going to show you how to make tair and more. Out of tair comes more. This fern leaf full cream milk is the best tasting one according to me. I'm going to show you now how to make it. Okay, hari ni aunty akan tunjuk macam mana nak buat tair. Dan dari tair kita boleh buat more. Apa tu more? Adalah bancuhan cair tair dan ada benda-benda lain yang akan dimasukkan. Aunty buat ni. Selalunya orang India akan buat ini pada waktu malam dan masukkan dia dalam oven. Kalau tak ada oven, taruh saja dekat meja makan, lepas tu taruh penutup dan taruh kain atas tu. Sebab lepas kita dah buat, kita kena tutup dia separuh saja, so dia punya wap semua akan keluar, tak masuk balik dalam susu ya. Muru orang akan buat masa tengah hari dan paling sedap makan dengan ikan goreng ke apa-apa, pertel, warwel, semua sedap. Ataupun hanya untuk menyejukkan badan. Di India kalau kamu singgah di rumah orang masa musim panas semua, inilah air moru ni yang akan diorang beri. Moru is from tair, which is mixed and beaten with salt, and this is what is offered in India. Maybe not in our country, but in India it's a norm. During the hot season, when you visit homes, they give you a glass of moru. It's always there because this actually cools down the body during the hot season. Okay, and we also take moru with other ingredients added. I will show you that later, and today I'm going to show you how to do this. Okay, you either need a stainless steel container or a glass container. Do not put it in Tupperware because it eats, though many do. Anything sour fermented stuff will eat into the plastic container, and that's not good for your body. So only use stainless steel, porcelain or glass containers, Pyrex type of containers. Okay, here I've got a bowl. Sini ada satu mangkuk ya, saya masukkan air suam dulu. Kenapa air suam? Sebab yang kita pakai bukan instant ya, full cream. Dan I'm using a bit of warm water. How much of milk depends on how thick your tair is. If you want the texture like Greek yogurt type of texture, very thick and jelly like, then you use more powder. Like for this, I would use 1, 2, 3, 4. This will yield quite a thick mixture. 5. Okay, now I'm just mixing it, and after that I will sieve it into the saucepan to ensure we don't have any lumps. After that we will start heating it up in gentle heat, always stirring and also making sure nothing overflows. So always use a bigger saucepan for more liquid. You cannot use a correct size one for making tair. Okay, sekarang aunty bancuh dengan air suam sebab ini bukan instant ya. Sebab saya tak suka pakai instant, dia macam macam ada tepung-tepung kasar dalam tu. Okay, bila kita pakai instant dan masak atas dapur ya. And the most important thing you need to have is this. Indians call this orum. Penting yang kita perlukan adalah ibu. Ibu dia untuk membuat tair. Okey, ibu dia adalah baki-baki tair lama. Tapi jangan pakai simpan sampai 4-5 hari lah. Nanti kita nampak macam ada pink dekat atas tu. Dah tak elok, tak boleh pakai. Ini dah 3 hari, tak ada apa-apa warna. Ini air ni kita tak pakai banyak, pakai sikit je. So nanti akan buang. Orum is the starter for tair. Okay, and what we normally take is old yogurt. Don't take something very old because then you'll start seeing mold. Once you make tair, use it up within 2 days, at the most 3 days. Okay, if you see any pink mold, do not use it. And this is the water part of it. Don't use a lot. If you use a lot, your yogurt will become sour very fast. Yogurt goes sour day by day, yeah? So take that into account. So make small amounts first, but Indian homes make large amounts because we use it for cooking, for daily eating, for lunch, and what else? For curries. Yes, for curries we use a lot of this for many curries. So we make a lot, but I'm showing you just a small quantity. I'm going to get rid of some of this water. Saya akan buang sedikit air ni ya. Lebih dari mencukupi ya. Kita hanya gunakan separuh hari ini. Dia akan ambil masa selama 6 hingga 8 jam untuk set ya. Kita panggil ni set lah. Set maksudnya dia jadi macam lengkung lah, pekat. Dia akan ambil 6 hingga 8 jam. Selalunya rumah orang India, dia orang akan membuat ni waktu malam. Dan pagi dah set, terus masuk fridge. Okay, normally Indian homes they make this at night. By morning it would set. That's when they put it into the fridge. But now I'm doing it daytime because the lighting is better daytime. And now I will sieve it into the saucepan. Saya akan tapis ya ni. Kita tak mau ketul-ketul semua.
Okay, sekarang kita akan masak ni dalam api sederhana ya. Ingat ya, kita bila siapkan air suam ni, kita tengok bekas kita berapa besar. Kita ambil dekat-dekat penuh lah kalau mau, atau setengah. Hari ni Aunty ukur ini 2 bekas ni sebab saya nak buat 2 bekas. Satu saya nak tunjuk macam mana nak buat muru lepas dia set. Now I put it on the stove in medium to low flame. Okay, letak atas dapur, api medium ya, api medium hingga kecil lah. Kenapa? Sebab dia akan naik sekarang, susu ni akan naik. Sebelum dia naik sampai tumpah-tumpah, off dapur ya. Tapi kalau nak tahu orang India bila masuk rumah baru, dia orang akan masak susu atas dapur ke api ke apa sampai melimpah-limpah keluar. Sebab dia orang percaya nanti buah kita pun berlimpah-limpah lah, kita punya good luck pun berlimpah-limpah. Okay, those of you who don't know, this milk will start rising soon. That is why when you see Indians move into a new home, they would actually boil this until the milk overflows in big pots. The reason for that is not they're clumsy, because they believe it brings very good luck to the new place they've moved into for everyone in that home. So that is the reason. Now I'm going to wait for it to go up. You do not have to make it overflow. As long as it rises, then off it. The reason being, that is the consistency you want to make the thyre get firm, okay, and also to kill any bacteria that is in this. We only want the culture from the oram to work its magic. Okay, kita masak ni sebab kita nak apa ni, satu haba dia, satu lagi untuk set thyre tu ya. The amount of milk powder you put will determine how thick your thyre, which is yogurt, sets. Okay, can you see it's beginning to rise, the fat from the thing. Okay, I'm going to off it. Nampak tak tadi? Dia cepat ya, dia naik. Sekali dia naik memang cepat. Kacau sekali ke 2 kali. Sekarang kita tinggalkan aja. Kita tinggalkan sampai suhu dia macam suhu darah kita macam tu. Okey, dan kita masukkan ibu dia ya, ataupun yang dipanggil oram. Kalau nak start mula-mula boleh beli thyro ni dekat restoran India ataupun dekat kedai sayur-sayuran di pasar pun dia orang ada jual dalam beg RM1 ke RM1 lebih. Kadang-kadang sekarang mungkin RM2 lah, tengok bag tu besar mana. Kita pakai sikit dari tu, yang baki tu kita gunakan, boleh buat muru. Terus boleh buat muru. You can buy if you don't have the starter, the oram, you can buy it in Indian restaurants. It's about $1 or $2 depending on the plastic bag size, and you can use that as a starter. You can also get it at the Indian vegetable stalls in the market. I'm letting it cool down to become like blood temperature. Okay, like a blood temperature. You don't need it very hot because that will kill the bacteria in the oram. Now we are ready to pour it into our containers. You will find like a thick layer of like a thick tissue paper here and there. It doesn't matter. That's just the milk fat. Now you just put it behind your hands. It should be like warm blood temperature, not room temperature, blood temperature. And then just spoon it into your containers. But don't put powder. That's why I saved it. Yang kecil sikit saya simpan untuk buat muru. Lagi dia masam, lagi sedap lah buat muru. So selalunya orang buat muru hari kedua, ketiga gitu. Tapi saya akan tunjuk lah nanti cara buat dia. Okay, kita ambil ibu dia dan kacau-kacau. We take the oram and mix it up with a little bit of that liquid. Okay, cream it up. Kita putar-putarkan dia sampai semua masuk dalam ya. Lepas tu ambil macam 1 sudu. Untuk sikit ni kita pakai 1 sudu sudah. Dan lepas kita taruh ni, jangan pukul banyak-banyak. Sekali kita bancuh sudah. Okey, yang baki ni saya nak masukkan dalam yang kecil ni sebab saya nak dia masam lebih sikit lah, sebab nak tunjuk petang nanti macam mana nak buat muru ya. Kalau nak tahu cerita, muru inilah yang buat Aunty senang masuk dapur masak-masak. Sebab masa saya kecil, mak saya selalu puji-puji saya. Tak tahulah itu taktik dia nak minta tolong dengan saya ke, dia memang sengaja buat macam tu ataupun tak sengaja, saya pun tak tahulah. Selalu pukul 12 first time school holiday, pukul 12 gitu dia akan tanya, boleh tolong tak buat muru. Masa tu saya 10 tahun. Dia kata boleh tak? Saya cakap macam mana? Dia cakap ambil ni, bancuh dengan air suam lah, air mati lah, bancuh-bancuh, taruh garam sikit. Kalau nak, dia kata hari pertama dia minta tolong, dia kata kalau nak masukkan daun kari koyak-koyak, taruh sikit. Lepas tu hari kedua
kedua dia kata boleh tolong tak macam semalam, tapi kali ni tambah cili potong. Lepas tu dia kata boleh tambah halia, dia kata hari kedua. Next time dia minta dengan saya, dia tambah lagi, dia kata potong-potong bawang sikit. Lepas tu potong-potong bawang, dia kata last kali dia kata hari ke beberapa entah, dia kata memang sedap lah awak buat muru. Macam mana dia puji-puji saya lah. 10 tahun masa tu, ingatlah macam mana happy saya. Lepas tu dia kata ambil lah daun limau dekat belakang rumah tu, potong-potong, cuci, potong-potong, masuk. Saya cakap daun limau, dia kata ada orang yang gunakan daun limau lagi sedap, dia kata. Lepas tu saya pun pandai-pandai lah, dari masa tu memang suka color-color kan. So cili hijau tu saya tambah cili merah, dua-dua warna saya masukkan. Lepas tu mak pujilah, taruh garam semua kan, semua okey. Sejak hari tu memang nanti rasa macam dah lah boleh masak. Benda tu tak masak pun, mak saya yang buat, saya cuma tukang bancuh, tapi macam okey lah, mak kata sedap saya punya muru. Sejak hari itulah start mula ada interest dalam masakan, termakan puji agaknya. Okay, nanti akan close ni dan simpan dalam oven 6-7 jam. Kalau hari hujan sejuk dia memang lambat sikit nak set. Kadang-kadang cepat, hari panas cepat, tapi dia kena ada tempat gelap lah, sebab tu orang masukkan dalam oven. Dan jangan kacau-kacau, jangan pergi setiap 1 jam testing, tak boleh kacau dia. Okay, this is what it looks like now. I'll put it in the oven, closed up halfway, and do not go and touch it and mix it every 1 hour, go and test it and all that. It will never set if you do that. Just let it be for about 6 hours. And how you know that it is set is if you take it and just tilt it like that, you'll see it won't pour, it will set. That's how you know it's time to put it in the fridge. Okay, it's always nice eaten cold. Left outside, you'll start getting more and more sour. Now it's just after 6. Can you see that it has set? See, it's no more watery at all. Now this can go in the fridge. Can you see? This is the one with the more of the, what do you call that, the starter, the orum. This is the one with less, but both have set. But this would be a little bit more sour because there's less milk and more of the orum. And now I'll start making the muru. Nampak tak? Semua dua-dua pun sudah set, tak cair lagi, dah pekat. Masuk dalam fridge lagi dia jadi macam jelly. Okay, sekarang saya akan buat muru ya. Kita mula-mula ambil satu bekas kaca ataupun seramik ataupun besi ya, stainless steel, dan masukkan, jangan masukkan banyak-banyak dulu, kita adjust dengan air. Okay, saya akan masukkan semua sebab cair sikit. Masukkan daun kari, garam halia dengan bawang. Cuba buat tengok, memang cantik kan, halia dengan bawang. Lepas tu masukkan cili potong, dan kemudian dia suruh masukkan daun limau. Kita memang ada pokok limau dekat belakang rumah, so ambil, koyak dia sikit-sikit saja, kasih macam crush dia sikit ya. Okay, macam ni je. Lepas tu kacau-kacau. Kena tambah lagi garam. Dan sekarang kita taruh daun ketumbar sekali. Nanti taruh lah. Ini memang kena masam. Jangan buat macam saya hari ni buat. Hari ni juga buat muru. Tak berapa ngam lah. Kalau esok saya buat, lagi best lah, rasa dia makin masam. So this is it. I hope you try it at home. Especially during the hot season and all that. This would be very good to have. Okay, cubalah di rumah. Masa musim panas lagi dia berguna untuk kita. Bakteria dalam ni semua memang bagus. Oh, lagi satu, kalau ada thyro yang pekat-pekat tu, kita ambil jam. Bukan jam yang macam jelly tu tau, jam yang ada tulis kat situ preserve. Ambil satu sudu kecil. Bila-bila lah rasa lapar, nak sesuatu yang manis sikit, boleh kita masuk dalam satu bowl kecil yogurt dengan masukkan preserve yang mahal sikit lah tu. Okay, kalau tak pakai itu, apa lagi ya? Ada orang pakai blueberry dengan madu, apa-apalah dengan yogurt, memang sedap, natural lah. Tak perlu belanja banyak-banyak beli yang tap-tap tu. Okay, jangan lupa like, subscribe dan share resepi aunty ya.